Azul fell-awen, ansuf yis-wen. Di la vidéo n wass-agi ad awen-d-nziken amek i xeddmen tiskar neɣ tigusa. S trumit qqaren-as le bouturage. Ad neddem asɣar n l'année di tbexsist i nwala lexrif-ines yelha. Nebɣa ad nexdem tibexsisin am tid d limmam. Alors ad nekkes di les boues. Tsemma le bois-nni n l'année i d-yemɣin di l'année. Alors ad negzem. À chaque fois, ad nḥetteb tlata wallen. Trois yeux. Un, deux, trois. Tayeḍ. Tayeḍ. Atan l'œil amezwaru. Ad s-negzem akkagi ddaw-as. Ad neḥseb yiwen, sin, tlata. Hata. Am akka dagi. Ad nernu wayeḍ. Hani yiwen l'œil, sin, tlata. Ad negzem. Yiwen, sin, tlata. Ad negzem s nnig-s. S nnig-s, waḥed 2 centimètres s nnig-s. Tura d acu ad nexdem? Atan ihi, ad neddem ad tt-nenjer dagi. S yiwen n lku kan, ad s-nernu lǧiha-yagi nniḍen. Hata. Nexdem akka. Ddaw l'œil-agi kan, ad tt-nenjer. Ad nernu tayeḍ. Acu, ilaq ara tqelbem taxellalt, ah? Ata, ad twalim les rameaux-yagi. Ttani, ma, ad ten-terrem d asawen. Ad s-tejrem ciṭuḥ akka, hata. S-nernu lǧiha nniḍen, hata. Amkan-agi ṭerḍqen-d iẓuran. Atni. Amek uɣalen? Akkagi heggan ad ten-nerr s akamyun. Ad as-nexdem après ar d asawen-agi bac ur irekka ara. Mastic la cicatrisation. Ur nesɛi ara. Ad as-nexdem, ad necɛel tacemmaɛt. Nfiḍ n tcemmaɛt. Ad as-nexdem akka. Ad nsisen di nfiḍ-agi n tcemmaɛt. Bac ad nprotiji ur irekka ara. Nkubri akk akka. Mazal tayeḍ. Ad nhegga tura tigi, nexdem-asent akal. Nextar-asent d akal yelhan. Nezmer ad nexdem yiwet à l'étouffée. Qqaren-as à l'étouffée bac ad d-tali zik am tagi. Xedmeɣ-tt-id à peu près il y a à peu près 15 jours. Xedmeɣ-tt-id à l'étouffée, tesɛa lɣem. Ata walit akk iẓuran-nni amek d-ffɣen. Yak, tagi ad teffeɣ rapide à l'étouffée. Mais d acu, tagi daɣen ur nezmir ad tt-nessufeɣ tura ɣer berra. Ilaq ad tt-nessufeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, sinon ad tt-nneɣ akk ugris. Ad negzem tagi. Ur ntett ara, ilaq ad s-neflu deg ulqaɛ. Xdem akka. Akkagi. Dagi d-nenna ad tt-nexdem. Ad tt-nexdem à l'étouffée. Scotch. Nkubri, amek atan nkubri-yas amkan-agi yettnelli. Ad tt-nessew. Ad tt-nessew s aman. Tagi ur tettut ara melmi i tt-twalam tefka-d iferrawen, ilaq ad s-tekksem lɣiḍ. Sinon ad xeṣren iferrawen-nni-ines, ad terku. Melmi kan i d-ffɣen iferrawen, ad s-tekksem lɣiḍ. Ad ternu ciṭuḥ, ad d-ffɣen sin tlata iferrawen kan, ad s-tekksem lɣiḍ-nni ufella. Tiskert neɣ tigusa xeddment-tent seg waggur n yennayer alamma d yunyu. Din i ttaɣent, ttilint akken yelha, ffɣent-d akken yelha. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-agi, u ad tesfaydem deg-s. Ihi, ur tettut ara abonnit ɣer la chaîne-agi, ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt.